All Party Hills Leader Conference mate APHLC asong pen Uttar Phonglokpet Jengbi arong along vote kerek amei kepadopon. Number 11 Langpher constituency keparlo Uttar Phonglokpet Jengbi arong pathu aklam along patumi Jangmi achiklo niphai 11 arni APHLC asong atum vote kerek amei kepadopon along aluhi sarpo aman pen kachetongdun lake APHLC alamjai sarpo mate spokesperson Angtong Ingti Kathar lapen klemrappet arisangho atum an chetongdunsi labangso amei along ardi pidunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. Nangkebar ke aning alo ephevet. Pini ta kachetong kachingki pen si chini arlo. Kadokave sitame, pini kopi scheme lo nangpipo, kopilo klempo, laso abang le just lang kacharju ko sita. Pini ke det khei longri tengneng ho. Ilitum detlo ho. Non eklem ke ta avelo ho. Laso det si, laso la lamthe isivet pensi rat atum ke pini ta kachetu. Si ning sampik, laso la kachesong along pini rat atum nangkarchakdun, nangkarchakdun abang ke ning thepik. Si lapuson le rat atum ahirjume lapen jakong horang nangpadunbom pulotangte kithi kereng ta phere thai pasi ave. Jongsi ahirjume do pulotangte. Athe lake chunvekpo ke. Ahirjume jongsi dolo pulote chunvekpo ke. Si non Karbi Anglong arat komat mat atum si kekroikre lang ma, halatum neli choningri ingtunglo, pini laso kachesong along, laso asong along itum kadokave ta epeng vet le itum tothip nang. Neli ke kaiketa puverlo, Karbi Anglong arlo bang dak keche kebe atum ko-an ma kedo-an. Halatum amen ingthan thu-er aphi abang ke itum BJP, Congress, ASDC, APHLC, BJP pring sita alamthe ave. Jokle hai sita ilitum khei si ok bi si, ok bi si haipo ke bi. Laso abang alam ave. Seta non abang ke ingthanthe aphrang abang ke laso party kachipetin ret abang ke lake chokchelo lake. Oh, athe laso aphuthak keklemji aphan kehangkong ke APHLC asong no, si hangkong an le jo pini ke. Apotsi APHLC asong aphan si pathe nangpo, pading nangpo, ko-orpi nangpo pusi neli choningri ingtunglo. Lapen nelitum sita rat aphan ke lamchak chipilo. Mo jakong horang le longpo sitame lake charipon banglepo, lahelo rat aphan lamchak lo. Sorkar along ingni lunpo pu jakong horang ason chepharang bare titi ason dodo he. Aron re pen. Si jasemet ke rat atum ta ingsaidun ingso aphuthak abang ke. An isi along kedamtang arni, masa tu hang nelitum kesung han lagi lo. Pocket chisik et et pensi nangtum neli along dam nangji pusi neli han tum kesung nangji. Neli along nangji pote bhara chisik et chisik et si dam nangji, neli along ke lahai neli media kali. Modhoram media neli along nangji. Komatlo ake? Omor Tisso. Omor Tisso di. Omor Tisso si vangri komi hanang. Anke Tuliram dong lo, bian anke che. Laso po ning kepung si neli terek do. Laso masi nanglitum ke mane APHLC along chepok do. Chepok do. APHLC along si ning nangsam do si. Karbi Anglong akhei kesung keboi ke lake Karbi Anglong arat atum an chini. Neli det le chini kali. Bang akhei nangchenik, bang akhei nangkepet, longri pherang pen chenglok. Hai, Ru Semson Sing Ingti ko-an chepadukang, jila nangpalong pilok pen, dalal atum si nangcho varenlo, do varenlo, khei aphan chinine, longri aphan chininelo. Labang akhei aphan si ale pathe varenlo, la voter list pen lo, bang akhei ke ale chepathe-i, keklem kedam, mane lasi la opportunist, la BJP punoi, Congress punoi, lahai atum ke la ne gadi mane inghoi long nangpo, ne hai nangpo, khei ta chininelo, longri ta chininelo, Karbi akhei kedo kelang kesung keboi ta latum kelanglelo, latum ke la morobo ne hem plang nangji, bagan do nangpo, pirthe lang velo, la arvi ar-e langlelo, khei akesung longri ahoi adui pirthe. Ho Nagaland along lake chojor pen chenglok 50 lakhs pen ko 76 hectare. Ko-an, kali 50 ko-an hectare ne chojor lahai ke lahai dalal atum lo. Lasi Karbi Anglong lasi non itum ove kimi atum punoi, matha thekser atum punoi, khei long cherai aphan anuttin ta bor-i nangpo, anuttin ta matha pameme pulo tangte ho Tripura, Tripura Bangli atum non chodet, non Tripuri akhei abang non bang, ako belek se alangtum district Hemprek kechehang tuna. Lasi hau suban chethanbom, neli apran moment along si do monit. 1986 ASDC movement ahut along ta kedo amonit, ereng eso jail kedo ke lake aron lo he movement along ke lake. Ining oi-e sitame halaso ta nangpachundunde la arleng kethe atum inghoi chit chot la-an amat nangpajut-oilo. Anke neli ta anpar ke neli pran mimit detlo, nahok adun ke detlo, si pini ning kehai un-e pen neli LPC, ene ke birta longbom he neli. Oh, thik lo, mesenlo, latum nangchesonglo, mesenlo pu ning kehai un-e si neli nangkedun pini ta, kengkeng lokpet, rakre pin pen pini nangkedun. Tar mane neli ta chesongdet amonit mati, ning kehai un-e. Lasi neli nangkedun. Lasi anisi Mohet Chonghan, ki Chonghan bole. Munan Chonghan kaningje neli phone avedet, bang aphone nangsi kelang, ladak pen ta neli ke sentiment lo. Number one. आप लोग क्या कर सकते हैं कार्बी लोग? आप लोग तो बांग्लादेश, चाइना से आए हैं, 1976 में आए हैं। Halatum ke, pur kemo ke lake aphi alam lo he. Seta la-an sentiment ning kechoteng. आज 1 month, 1 महीना हो गया। आप लोग क्या कर सकते हैं? आप लोग lasonsi kaningje mati, lake neli le kaningje abang kali le, hala bang kaningje alam si neli than thek. Nangtum pilo nangchudi rak thekpo, pilo nangklem thekpo lalo mati alam abang ke kaningje la. Lasi halaso ahut, laso alam kaningje pen neli ekdom sentiment dutlo. Neli kengke tokjok sitame neli ta khei longri aphan chinghong duk. Dak pen nelitum kedam dekthelo, bang UP Bihar ahem do, alongle phelang do, ladak ke vani vani si nangkecho mati. Anta la anta ilitum Karbi atum aphan dom nangpilang, ilitum Karbi aphan la-an nangni totlang. Lasi neli ta ning sodung he, lasi neli ke ning arongpik, la APHLC laso kechesong along neli ekdom, mane neli kachesong along pulote neli ke kaita welcome lo. Uttar Phonglokpet kapachu klam along sar Angtong Engti vang-iklo. Phalang ke kalang lote ma nelitum ta Uttar Phonglokpet ahavar ta BJP alongsi do-et. Sita non pu pini arni an ta nelitum thang ahavar sai longdunde. Lasi pini arni ke Angtong Engti J I Kathar sar aphansi napit arjan along vote joksi nelitum ta Uttar Phonglokpet ahavar ke Angtong J I Kathar aphansi pahai pu pusi nelitum dak Uttar Phonglokpet arat ke nelitum pini amei meeting phalo, lasi nelitum la-ansi nangthan nangthe chotlo. Borjan constituency angkang tame non akimi Hidipi Nongwan, Kanya Bey arong anat Dillai Alangsun pu amen ke-irpon picnic spot akimi kangpu adim kahumri dam. Labangso entry gate dolo pu pen nelitum News Fast Karbi Anglong Borjan apherangke adim aklong an humri damsi birta pachethangji aphan bor-iponlo. Alangsun kedo ke arji ding-olo. Bonta me kethe kiding atum kahumri damdedet ajok kedamtang an asengkan tame pusi padambomlo. Bonta non 2024 asengkan ahut abangke jirpopo bang kethom chelangsi pachethangponji aphan lapen kelang chariji aphan donri setame parjapponsi kapamat asai tame klemponlo. Lasi angton pen alam kopi koson kachiniji aphan chingki chethan setame bor-iponlo. Ingdeng hini alangsun do, bone step hini, laso, non abangke step hini lo. Laso non ako step thom dolang, laso non kuji sida nang pakang dito. Ne. Laso ye, Karbi Anglong aphan ne choningri lo. Lahan ni lo, tovar lo. Atovar lo, je ave non nang kena ta khadi, non nang kena department ne atum ahumri la la. Laso non, department ne atum ajani ni kena department ko la ko, adu ko la kuji si, angdeng la, nang pakang dito. Oh, yes, non. Ikot. Neli seme kelak ong lo seme. Nelitum Karbi Anglong arat seme neli. Nangpaklang-i pulo so aja neli si. Nangpaklang lo nang lo. Hijup si lo labang ingdeng kethom. Ingdeng kethom lo la. Dillai Hidipi Dillai alangsun pu la halo. Ingdeng kethom. Halo hijup si lo lasi nangtum tame. Rang tame, rang tame, rang tame, rang tame do. Alang tame kethek kan. Alang tame do. Tam dot domestic, la sini domestic, adim. Lasi nelitum tame rang tha. Lasi neli hin na neli kono. Aro. Si, Karbi Anglong arat aphan mati ladak Borjan arat aphan tame isni birta kepi kangtung mai lapu non ladak tame kejui adim abarsai pi ponlo lasi laso abarsai along tame ladak pini kepang-e pon cheng pon tanglo lasi labangso kepang-e pon kan langme langno mar sem paklang mon polisi Karbi Anglong arat aphan tame ladak kevang pen atum nanghumri tha ladak. Langmesen langmesen adim thekpon ladak tame kejui picnic spot ladak adim mesen adim dolo, lasi ladak langsun tame do. Lasi non laso langsun alongsi non nelitum dam ponpo lapu non ladak. Parakhua ahithi along RCM klembangphu bangphi atum pen RCM Foundation Day arni katalon pon. Patumi Jangmipo achiklo niphai 11 arni Nomati constituency keparlo Parakhua mate Vothung Ajai ahithi along RCM along klembangphu bangphi atum pen chepatirpi ponsi RCM Foundation Day arni talon pon. Bangso katalon pon along blood donation, registration lapen thengpi aklim ke-e lapen kedukdet arat atum aphan arnivang kecho ahormu, ata, jangthu, sabun pen chenglok ason son RCM ahormu kejoi pen ron pon. Bangso katalon pon along RCM along kejapon lin abangphu Gobindo Sil lapen Minakshi Bora atum chetongdun. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council along Board Chairman Dharam Singh Kro, BJP East Karbi Anglong District Members Jyoti Timung lapen Nomati BJP Mandal Committee amaiphu barim Probin Teron atum chetongdun pen RCM Foundation Day arni katalon pon pusi nelitum News Fast apherangke Dorsing Terang pen birta nangpale. हम लोग वृक्षारोपण, blood donate, registration और लोगों को थोड़ा बहुत सामान गिफ्ट करते हुए आज हम लोग ये अभियान स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और आरसीएम का जो उद्देश्य होता है, ये होता है कि नया भारत का निर्माण। कैसे नया भारत निर्माण होगा? तो इसके लिए हम लोगों को वृक्षारोपण, अगर हम लोग वृक्षारोपण अगर नहीं करेंगे तो ऑक्सीजन का कमी हो जाएगा। स्वदेशी प्रोडक्ट अगर इस्तेमाल नहीं करेंगे, विदेशी प्रोडक्ट अगर इस्तेमाल करेंगे तो हम लोगों का हेल्थ का कितना प्रॉब्लम हो रहा है, इसका ऊपर हम लोगों का आरसीएम काम कर रहा है। बहुत सारा लोग, गरीब आदमी आरसीएम जुड़ते हुए अपना इनकम को बढ़ा पा रहा है और साथ में बहुत सारा गरीब आदमी ट्रीटमेंट करते हुए जैसे ब्लड का ज़रूरत पड़ता है तो ब्लड खरीद नहीं पाते हैं। तो हम लोगों का तरफ से ब्लड डोनेट करने के लिए हम लोग रजिस्ट्रेशन लगाया हूँ और किसी का अगर ज़रूरत है तो हम लोगों का यहाँ से ब्लड रजिस्ट्रेशन करते उन लोगों को ब्लड फ्री में मिलेगा, उन लोगों का जीवन बचा पाएगा। तो आज हम लोगों का आरसीएम सेवा दिवस में हम लोग कुछ लोगों को, हम लोगों का जो आरसीएम का जो सामग्री है, थोड़ा बहुत सामग्री लोगों को है गिफ्ट करते हुए, टेस्ट करवाते हुए हम लोगों का आज कार्यसूची हमें समाप्त करेंगे। और ये हम लोगों का उद्देश्य, अगर आप लोग राइज, अगर हम लोगों को अगर ये कार्यसूची अगर अच्छा लग रहा है तो हर घर घर में आरसीएम का सामान इस्तेमाल करते हुए आप लोग खुद को बचा पाएंगे, देश को बचा पाएंगे। और हम लोगों का काम अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो आप लोग पारुखा wonderful quick RCM none के जो pickup centre RCM का है, आप लोग यहाँ आके आप लोगों का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और हम लोगों को मदद कर सकते हैं। ये अभियान आगे बढ़ाने के लिए आप लोगों को रिक्वेस्ट करेंगे कि हम लोगों को मदद करें। Thank you. RCM along kopipi ahormu si kemesen pen ilitum non akai along akeme ke-use ponji ma, athe non akai adim ke har ahormu saide, lasi jangthu pen chenglok, kecho ahormu dali pen chenglok, alanglitum la RCM ahormu cholo pulote lahai pen sitame e-ok pran keme thekji aphan si alanglitum lahai ahormu kedeng ponlo. Lasi alanglitum aphan chorovek nang, ansose ilitum laso awareness abang atok ano ta ponpon thek nang pusi neli nanglitum athengno pini media along pachini ponlo.